Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkit Di Napalabas. Ne, apay anak. Ano ka pasamak? Tiyakon maanusan tatang. Tiyakon maanusan pa'y tagindig. Agnae di sidong di mata pobre nga katugangan. Iso nga nagawid akon. Sobra-sobrang dinaramid da. Inrurumendak. Tinagaabudak. May isa nga. Adila ti pangibilangan da kanyak. Iso nga tiyakon may ituran tatang. Timalawa akong sadyay. Kadagneda ko niti sidong niyo. Dito iti ko nagkengkay di anak. Umanaunay. Imprang ka na nga bakit. Ngay bagbagam nga matabubre nga saan nakaakayat nga agbalin nga manugang. Medya nga pemya. Iti kayat na. Saan ka di? Ngayon gabot ay patpatig na ka ni Roland. Inlaban na. Ti panagayad na ka. Isung inkasar na ka. Nagkasar kayo. Kung nagkengkay di anak, nga dito'y kay sidong ko ngagnaed, ngam sa mo kita kinayat. Tas sa mo kita kayat di Roland. Tamano sa nangat kas to klase nga balay. Idinto ti balay da, kadakkel, baknang da. Dito ti ko nagkengkay di, no mag-iasawa ka, tikas kadakwada. Agbaling kantulangan nis ti matang da. Saan nga tumot ngam dimngag kanya kanak. Tamo kidi, kat talaga nagbalbaliw na dyan nga pagkatanang. Tiyan mo kini, kat talaga nga maawat na akong nga manugang. Tiyan mo kini, kat talaga nga ngimgayam. Inaramid na ti kas jet at no, maaramid na ti kat na kanya. Di panang tartaraken ka, dahil nga bakit, saan ka di nga amo ni Roland? Saan tatang? Sabi di ka nagipulong. Kasi siya gayam ti panang tratar. Ti manugang mo, uno katugamgan ka. Di ka nagreklamo. Kahit ko lang nga awan ti apa. Kahit ko lang nga, saan da nga, agapa, nga agina, yung nagbidutak. Iso nga sangkot kumaanusan pa. Impagamum ka di dito kini Roland. Mamuan ng tulat na ogawit. Kaya umay na kanto sukunan. Sukunan na ka, tap nagsubli ka, sumurot kamit kang kuha na, saan na ka sumurot tatang? Buwan, saan na ka sumurot? Teko na ka rin. Saan kun nga maibturan? Jakon maanusan. Manong nemi may saklang nga sales lady idinto tani Roland kat iso ti burudak kadakwada nga talo nga kakabsat duwa nga babae manong nemi dagiti kakabsat na. Jak idi ayat nga aklunan isuna agsipud ta sa anak nga maikari. Ngem gabot ipatpatig ko kanip amok nga ipatpatig na inaklungkot pa na kayat na. Kat idi tayam amunak kinimamang na. Imprang ka nga dagos kanyak panong nemi ti ina ni Roland nga saanak na kayat. Saan ka kayat? Nabaknang kami, idinto tasika kat mamirmiraot. Ngem saan nga ti ina na tinatungpal manong. Nudikat ni Roland. Nang runa manong nemi, idi taimpahay kun ti amin kukenkuana manong nemi. Iti na minsan nga pa nag-date mi. Nag-dinner date kami. Aging nga saan akong nga nakapagked-ked iti i-check-in nak manong nemi. Kinabirhen ko impaay ko kenkuana. Nariknak dagiti bara dagiti agek aprus na irot dagiti arakop na.
Agasumat tinak panangarakop kan manangagak kang kuwana. Aging ka namin pinsanin manong empahay ko ti amin-amin ko ken ni Roland. Wan manong nemi saan kon nga pinanunot no anyan tot mapasamak kas paggarikan. Naulit-ulit na ita manong naming income panagpapas itiragsak no kasta nga i-date na. Takailiw kumet dagiti irut tirakop na. Kailiw kumet manong nemi dagiti barat hakik na. Kailiw kumet manong nemi ti panakaitayok-tayok ko itiragsak. Aging gang idiadda nagpitpitik iti saklot ko manong nemi mayat man no saan ti ina ni Roland. Ngem nagkalaysakan. Kasawa na iti tiriri di femia manong nemi iti maangayan ti kalaysaming saan nga isu iti kalaysana. Ngem awan tinaramidan na, awan tinaramidan da iti ina ni Roland. Ti makadakis manong nemi iti pagnagnaid ko ti sidong da na siya at laing ti bakit manong nemi no adda ni Roland. Ngem no awan baon dito'y baon dita agbalinak at agabo no adda pa nagkamalik manong nemi makarik na akpay iti panangdusa na kanya. Iti likudan nga masikuka. Ken oray ni Femia manong nemi no kasta nga umay sumarongkar iti balayda. Isupit ti may samang bugar kanya. Sanak man na makapagreklamo manong nemi agsipud ta duwada. Pag tinulungan dak manong nemi pagsawsawan. Kadagiti kakasakit. Amamat kung daway ko manong nemi agipulong kini Roland. Tekonak nga Roden, jak kayat nga agapad ang agina. Ti adda ngamin iti panunot ko manong nemi ket agbalbaliw to ti bakit. Sumukon to ni Femia. Anugutin nantun nga awan ti gundaway na. Gabot inasawa nak nga Roden. Ni madda palang gundaway kayat nga agawin manong nemi ti asawa. Ti amo kidigit isudet sumuko. Ngem siyak ti simuko manong nemi. Gabot ta jakon maanusan. Nagawid akong dito'y balay, manong nemi, iti sidong ni tatang. Ket inkarek iti bagik. Nga no umay naktuman sukunan ni Roland. Saan nakto apasukon ken kuana. Dimteng nga rod ni Roland manong nemi, ket dito'y kung impudno ken kuana ti amin-amin. Apang italang amin nga ibagam. Ti ambokan na siyat ni mama. Diyan kami kayat nga gasawa. Agapa kayo nga agin. Di amo kidikit pa kaanusan. Di amo kidikit sumuko ni mamang mo. Iti pang ipagpakita kinasiha at kinaanus ko keng kuana. Ngam lading iti Roland. Dasyak ti simoko. Saan kun nga maibturan, saan kun nga maanusan. Ti makidan na kini mamang mo. Saan nasihat ni mamang mo, no adda ka. Saan na ka mayawid? Dito ay aksidong ni tatang. Kano adada kayat mo ni mamang mo ngiti siyak da kaming agina iti anak ko iti tiyan ko. Kabaylak to nga aramidan ti amin tapno may pas nga ko ti anak ko. Ken may kakto tinaran niya kamasagbayan na. Nagawid manong nemi ni Roland nga ti amo ket sahanin nga agsubli. Ngayon di agsubli manong naming adon digiti gamit na. Kahit mo asawan, dito ikang hagnaed. Itisidong mo. Itisidong yo. Sana kang ingawid ni mamang mo? Ingawid na. Ngayon maawan ti maramid na. Kabaylam ka dit agnaed, iti kasto yung klase ti balay. Nainat lang ti kwartok. Naingpis lang ti gudson ti papag ko. Ore ka sanot kailit na. Basta, kadin na ka. Nadaking katiraksak ko. Sikat ti amin-amin ko, Monica. Oh, Roland, agaman nagtasyak mo lang ti pinilim. Imbas ka ni mamang mo. Ngayon din iti nga rabi, manong nemi kat nagmaris rosas ti unag ti silad ko. One, kagsiladamdamo ni ayat kada kami manong.
Adadan nga mariknak ti irot dagiti arakop ti asawak, adadan nga mariknak manong nemi di paran dagiti bibig na. Iti handumon dumapaset ti bagik manong nemi iti barokong ko iti baba. Aging ka manong nemi hariknak manen tinananay nga panakaitayok-tayok ko. Oh, Roland, Monica, Roland, Monica, Roland. Daydin manong name iti nagtultuloy nga ragsak. Kat pinalubusan nagtiasawak tapno saan nakamatektekan nga sumray kakmitlaing ti dati nga trabaho. When numampay, kaslabuyong laeng ti sikog ko manong naming ampay unay madlaw. Imedi may isang aldaw manong nami dimteng ni Femia dito'y pagtatrabaho. Namasapon mo? Hanggang mo ito gumatang. Sana nga mangintertin ka dagsang gumatang. Kahit ko lang yung bagakang ka. Nasanak itong sumardeng, Monica. Aging ka nga di ka mamagsina kinirolan. Aramidik ti amin na pusan. Di ka pala sumuko, Femia. Masikuka ko, nag-asawa kami. Hanga peke ti panagkasarami. Iti anyaman na pumuspusan kadagawat ni Roland. Aramidig ti amin. Tapno saan na kanto na kayat. No anyaman ti pangpagpagpeng nga. Saan kanto magpalig. Namin sampay manong naming imay dagiti dua. Dito'y balay. Day off ko idi. Kadadamat na panan ni Roland. Dagda kami laeng manong naming kinitatang ti adda. Ti katugangak ken kastamatan ken ni Femia. Pinastrek ko ida. Pasensya kayon ti balay mi. Okay. Kaya mo tanda importante nga, ited mi ken ka, ited di Femia ken ka. Femia? Nagsaganak laeng manong. Insaganak ti bagik, amangang kunak, no anyaman ti irwar na iti anyaman ti irwar na manon nemi iti bagna. Ngem na bengbeng nga sobre manong. Kaya impakita na kanyak tilangat ti kwarta iti uneg ti sobre. Tuwagasot aribo a pisos daytoy. Alaem, kasukat ti panangisinam kinirunan. Gadgatangem ti panagayat ko. Gabutarupa ka ti kwarta. Kwarta lang ti gungunodem, saan? Urean niya't araramiden nyo. Saan tumapasamak ti kayat nyo? Patay lang ti mamagsina kada kami. Pumanaw kayo. No, na yun na, 500,000. Ure ang manot itedyo. Pumanaw kayo. No, saan kayo lapo panaw? Napanak ti kusina, manon nemi, nangalak iti badang. Oy. Pumanaw kayo. Tano saan kayo pala pumamanay? Pumanaw. Tadtatin kayo. Pumanaw kayo! Basta o niti panagdarasdan nga pimanaw, manon nemi. Ti animal. Di da pala sumuko. Di da pala sardengan. Hindi pa nang ipagpagarup na kanya. Grupa iti kwarta. Imbagak da ito'y ken ni Roland manon nemi dinagawi din. Bye-bye matay da. Sumardang dan tulat da. Isudan tumetlat sumuk. Basta ganun at kalaing. Tamangan no, ani apay ti aramidan da. Kinunamit ni Roland. Aging ga, dimtengen ti parangipas ngay ko, ti anak ko ngay nauna manong Junior. Kasta ko ni tiragsak min ti asawak. Ada ni Junior. Hindi pa nag-awid min, manon nemi kasta ko ni matiragsak ni tatang. Hey, adan na pukok. Adan ay wanak, no kasta nga mapangkaya gubra. Depende to, tatang no, anak ko ni Roland. Aging ga manon nemi nga ti abay ti balay mi nga daga ginatang ni Roland ket ditoy nga nangipatakder iti kalkalingan na dahil nga balay para kada kami para kada ginagbalin nga anak mi tako na ni Roland nga kayat na talon o pat dagitan na aging ga manon nemi nga dan talo nga bulan ni Junior idi umay ti katugang agmay maysa mabaling ka di abalayan.
Nga kargaak mo ti apo ko. Kita, no bigbigam lakit ng apo ko balayan. Kita, dalatakin ka. At dapat karbangam. Dito yan manong name nga nagpakpakawan ti katugangak ket ingkarina ngagbalinan nga nasya at isuna. Simuko kanumat ni Femia ket nagsublin sa Manila. Deta ti ruginan manon naming nga sinardengan nakon, sinardengan na kami ni Femia, ken kastamat nga nagbalinan nga nasya at ti katugangak kanyak kada kami manon naming. Ta sumarsarong karno ka umay na sarong karan dagiti talon nga puko na. Ani tatang manong nemi ti pangayayawan kadakwada ket siya kun manong ti katulungan ni Roland iti impasdik na nga negosyo. Nalpas nga rodan ti problema kini daw dawat ko kini Apo Dios kasapi ko matawanan ti dumdumteng paya problema kada kami. Kanyak iti asawa ken dagiti tallo nga anak ni. Dito nga ron, ti pagkasaritak, ababa nga lagip tinapalabas kumanong, kadagyaman naklaunay, iti laing mo nga nangibasa, kat sapay kuma, tadabat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdengeg, kan nagbuya. More power to your program. Tuwing nga ron nagyaman nga pagaya mo, Monica, iti lawak sini. Pabagayam tingkay ng igan, kat ababa nga lagip tinapalabas ni Monica, iti lawak sini. Dito ti may katalo nga intay pagpilyan iti panakapili ti best letter of the second week iti bulan ti Nobyembre. Idagtultuloy nga Reynaldo Ray Festa Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan kini Reynaldo Ray Festa dita Honolulu, Hawaii. Ken di program ating lagip ti palabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti panangimatmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kadagidag kakadakkel a premyo. No agbuybuya ka iti page ni Paring Ray, paki-share, paki-like, kahit kung saan kayo pa nga nag-follow ka iti page ni Paring Ray, nag-follow kayo kuma. No may-upload to reto yung video iti YouTube channel ni Paring Ray. Paki-like, paki-share, kaya nag-subscribe kayo kumati YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Ray Festa Sentenciador Award YouTube channel. Kaya, di madamang agbibuya kanya kita ni Teresa Balmaceda, Erlinda Estabilio, Josephine Estango, ni Erlinda Pantirosete, ken amin kayo, nga madamang agbibuya. Salamat iti panagbuya yo. Kaya kung ipalagip ka dagiti grand finalist tayo, dagiti agur-uray nga darakela premyo, para iti grand winner, 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Kaya may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Kanon to nga mapasamak dito awarding ceremony tayo, palubos ti Apo. Into December 16, ngayon pa nag-birthday ni Reynaldo Ray Fiesta. Live to nga mangigyo, iti radio, DCJC, live, iti Facebook, iti page ti DCJC nga buya maitad to digiti premyo okuran to digiti winners tayo iti lay may kandan to pa iti malaksid ka digiti cash prizes adan to pa maitad kada kuada nga plaque iti pamadayaw. Sino dagiti mangi award detoy the presenter 2025 nga ni Lerma Fagaragan iti Mabusag Bato Ilocos Norte isunto ti the presenter 2025 in behalf of Reynaldo Ray Fiesta. May salangin nga grand finalist ti orayan tayo dati bulan iti Nobyembre sa ito i-replayan dagiti winners tayo dagiti grand finalist tayo replay to pakasalithanda tapno ma-refresh dagiti board of judges tayo ken adan tumad kundaway dagiti viewers ken listeners nga agbutos text vote kakabsat ni sunod kayat da nga top 5. 5 digiti mga bak out of 11 top 5. Grand winner ba kayo no sino kasi ayon. Okay, pabagayan. Ket thank you iti panagbuya yo. Padaanan dak madamdama ya. Iti dirmanong naming a page, dirmanong naming a programa madamdama. Ag programa akto palubos ti Apo ya. Digiti madamang agbibuya, thank you for watching. Kan kastamat ten ikang kanayon ag buy-buya ag replay no kastang malpasin nito ni Ernest Buduan iti Hawaii
ni Mariola Estregan, iti British Columbia, ni Melvin Martin, iti Los Angeles, California, ni Fe Ragocos Bacani, iti Manila, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, ni Josephine Stango iti Malaysia, ni Paulina Balwalwa Bautista iti Waipao, Hawaii, ni Erlinda Panti Rosete, Norilyn Perdido Tamalay, ni Erlinda Stabilio, Ken Dadumapay. Salamat. Thank you for watching.